فبالله كم تستطب القروح، ويبرأ جرح الكسير الجريح، وينشط ذاك السقيم العليل، وقد كان بالسقم دهرا طريق. تقال العثار. أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله، تعلو بك كلمة القرآن. أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله، تعلو بك كلمة القرآن. Нийсо ахь гайтира майра, халонаш хила залайра, толам накхечира зама, Ахьмад, хьо толира Далла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракатуху. Дала беркате йойла вайн тховса тӀейогӀуш йолу хӀокху мархий беттан 27-гӀа буьйса ю. Дала декъала доӀина йоккхуш буьйса ю, де Ӏеламнаха езийца буьйса ю. ТӀаккха тахана вайн мехкан дас фондера иштта мархий баттана юкъам эца таро йоцуш, ницкъ ца кхочуш, гӀийла нах бара, тӀаккха дуккха декхарш дара церан хьешан оцу туьканашкахь. ТӀаккха цунна гӀо де аьлла, вайн мехкан ден омранца царна, иштта оцу гӀийла бохучарна, юучунна царна гаттонна болуш болу нахана, иштта царна церан долгаш дӀа а йохуш, церан декхарш тӀера а дохуш, тӀаккха церан дегнаш а хьош, иштта дӀабоьдуш болх бу. Веза сийлахь волуш Дала вайн марханаш къобалдойла. Дала вайн мехкан да Аймани-Хьаьжа, Дала церан хенаш Дала яхйойла. Дала беана болуш бала, гӀайгӀа, лизар, сингаттам дӀакъастош, Украинехь болуш болу вежарий могуш-маьрша цӀабердош, дуьнен чу йохуш йолуш йолу зама Дала могуш-сийлахь яккхийта, вайна элчан умматана тӀера Дала сагӀа дойла. أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله.